Sebelum menggelar simakrama dengan masyarakat Banjar Adat Kalot, Desa Pakuasih, Desa Muncan, calon Bupati Karangasem nomor urut 3, I Made Sukarana, bersama warga berjalan kaki untuk melihat secara langsung keberadaan Pura Penataran Sari yang diempon masyarakat setempat. Pada simakrama yang berlangsung di Balai Pertemuan Banjar setempat, tokoh masyarakat Banjar Adat Kalot, Jero Mangku Puntas, menyampaikan sejumlah aspirasi, di antaranya menyangkut perbaikan sejumlah pura, balai pertemuan, serta keluhan masyarakat di bidang pertanian terkait ketersediaan pupuk. Terhadap aspirasi tersebut, calon Bupati Karangasem nomor urut 3, I Made Sukarana, menyatakan, masukan masyarakat sangat penting demi kemajuan pembangunan di Karangasem. Dengan pengalaman di birokrasi selama 5 tahun, I Made Sukarana telah mempersiapkan program bantuan peningkatan produksi pertanian, salah satunya dengan mempermudah ketersediaan pupuk maupun bibit bagi petani. Sapunapi bénjangan mangda petani-petani duéné mangda mrasidayang kawantu pupuknya, bibitnya, kénten taler traktor-traktor, cuman mangkin wantuan-wantuan punika terkendala antuk Undang-Undang 23 punika mangda ugi taler bénjangan ke badan hukum. Makanya wantuan traktor titiang mangkin kari 20 traktor ten mrasidayang magikan karena wénten undang-undang punika. Tapi bénjangan pastika sampun wénten perjuangan-perjuangan mangda bagaimana pertanian puniki mangda mrasida kawantu saking pemerintah, mangda pertanian niki mrasida ajeg. Sekali lagi, titiang nyusrahang déwék riki ring pasemeton puniki, punapi antuk mangda prasida titiang nglanturang, tentunya titiang ten mrasidayang néwék, ten mrasidayang sareng Pak Komang Kisit, ten mrasidayang sareng tim, tentunya semetoné sané tunasin titiang. Tunas lungsur titiang semetoné ring 9 Désémber, mangda mrasidayang nyarengin titiang, nyoblos titiang nomor 3 punika, asiki mangda mrasidayang pasemetonan iraga ring Pasek puniki mangda mamargi antar. Program-program yang berbasis pada peningkatan kuantitas dan kualitas produksi pertanian serta kesejahteraan para petani disambut antusias warga Banjar Adat Kalot. Tokoh masyarakat setempat, Jero Mangku Puntas, mewakili warga menyatakan dukungan terhadap paket sukses akan diwujudkan dengan mencoblos paket sukses pada Pilkada Karangasem 9 Desember mendatang. Antusias banget puniki, kerauhan puniki, calon druéné Pak Sukarana puniki, mugi-mugi kraman titiang sareng sami puniki mendukung puniki, sakadi atur-atur ipuné puniki, mugi napi sané kenikang ipun puniki, dumugi ngemolihang pamargi sané becik antar dan gamblang sapunika. Calon Bupati Karangasem nomor urut 3, I Made Sukarana, menegaskan, melalui pola kampanye santun dengan berpegang pada program kerja yang realistis, paket sukses yakin akan mampu menarik simpati masyarakat guna memenangkan Pilkada Karangasem 9 Desember nanti. Alit Sidi, Bali TV.